Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Тепӗр икӗ эрнерен, майӑн 9-мӗшӗнче, эпир ӗнтӗ 70-мӗш хут Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне паллӑ тӑватпӑр. Ҫак кун эпир пурте хамӑрӑн ҫывӑх тӑванӑмӑрсене, вӑрҫӑра пуҫ хунисене аса илетпӗр. Паттӑрсене тав тӑватпӑр, пуҫ таятпӑр. Эпир кунта пухӑннисем пурте тенӗ пекех, пурте ӗнтӗ ҫак вӑрҫӑ ачисем тейӗпӗр, мӑнукӗсем. Паллаштарам-ха кунта хӑнана килнисемпе. Лев Архипович Ефимов, истори наукисен докторӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн профессорӗ, Чӑваш халӑх академийӗн вице-президенчӗ. Хапӑлтатпӑр сире. Ильдемир Николаевич Ефремов, Ильдемир видеостуди ертӳҫи, Чӑваш Республикин кинематографисчӗсен союзӗн председателӗн ҫумӗ. Геронтий Лукьянович Никифоров, вӑл пирӗн патра час-часах пулать хӑнара, Чӑваш Республикин учительсен ассоциацийӗн общество организацийӗн чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен сен секцийӗн председателӗ, ытла вӑрӑм ҫавӑнпа пурне те каласа пӗтерме ҫук. Тата эп хушса каласшӑн Совет ҫарӗн офицерӗсен союзӗн Шупашкарти уйрӑмӗн пайташӗ вӑл пан ятарласа ҫавӑнпа тум тӑхӑнса килчӗ ҫар тумне. Евдокия Александровна Андреева Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн доценчӗ, филологи наукисен кандидачӗ. Сире те хапӑл тӑватпӑр. Эсир паян хӑвӑрпа пӗрле вӗренекенӗрсене илсе килнӗ. Пысӑк тав сире уншӑн, маттур ачасем. Юлашки курссенче вӗренекенсем эпӗ ӑнлантӑрах. Сире те хапӑл тӑватпӑр хӑвӑра. Ҫамрӑксем. Геннадий Павлович Медведев, чӑваш халӑх артисчӗ, республикӑри театр ӗҫченӗсен союзӗн председателӗ, ертӳҫи. Ольга Владимировна Скворцова, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн доценчӗ вӑл та, филологи наукисен кандидачӗ. Пирӗн патра тата Юлия Елисеевна Анисимова, Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗ, Шупашкарти 10-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗ, унпа пӗрле вӗренекенӗсем килнӗ. Вӗсемпе паллаштараймастӑр кӗскен эсир те. Камсем пирӗн патра? Юлия Елисеевна? Хаваспах паллаштаратӑп. Миҫемӗш класра вӗренеҫҫӗ? Ман ҫумра ларакан Зотова Мальвина тӑххӑрмӗш В класра вӗренет, Аня Кадушкина саккӑрмӗш В класра вӗренет. Вӗсем чӑвашла хитре калаҫаҫҫӗ. Вӗсем чӑвашла хитре калаҫаҫҫӗ. Аня Кадушкина тата радиора передача та ертсе пырать. Мӗнле маттур ачасем пур пирӗн. Пурне те хапӑл тӑватпӑр. Эп хуҫинех тыттарам-ха микрофонне. Тӗрӗссипе каласан, паян сирӗнпе калаҫу пуҫариччен эп шӑпах ҫамрӑксене калаҫтарса пӑхасшӑнччӗ. Атьӑр-ха ҫакӑн пек ыйту парар вӗсене, ҫамрӑксем. Ҫӗнтерӳ кунӗ мӗн вӑл сирӗншӗн? Хӑвӑр хуравлӑр тархасшӑн, эпир итлесе пӑхатпӑр. Эпӗ Вадим ятлӑ, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ. Маншӑн ӗнтӗ, паллах, Ҫӗнтерӳ кунӗ вӑл ятарлӑ астӑвӑм. Чӑнах та ҫак питӗ сивлек вӑрҫӑ иртнӗ хыҫҫӑн чӑнах та хальхи пурнӑҫра ҫавӑн пек нумай-нумай ҫул иртсессӗн каллех ҫак япала патне таврӑнни курӑнса тӑрать, хӑш чухне кунта курӑнать-ха Европа халӑхӗсенче. Ҫавӑнпа та чӑнах та ҫак ыйту тавра калаҫмалли питӗ актуаллӑ тесе Пур тесе шутланӑ-ха-и? Чӑнах та ӑна тепӗр хут ҫак уява аталантарса ҫӗнӗ вӑйпа ҫӗнӗлле. Мана Катинсен чӗнеҫҫӗ. Эпӗ педагогика университетӗн педагогика университетӗнче вӗренетӗп. Миҫемӗш курсра? Пиллӗкмӗш курсра. Паллах, маншӑн та ҫак Ҫӗнтерӳ уявӗ чи пысӑк уяв пек йышӑнатӑп эпӗ ӑна. Вӑл маншӑн пӗтӗм уявсен уявӗ пек шутланса тӑрать. Мӗншӗн тесен Ҫӗнтерӳ пулман пулсан мӗнле мӗнле те пулин уява эпир уявлаятпӑр-ши? Уялаятпӑрччӗ-ши-ха ӗнтӗ тесе шутлатӑп. Ытти уявсене те, ара, питӗ лайӑх калан кӑна. Ҫавӑнпала та ҫак уява пирӗн пысӑка хурса хакламалла. Ветерансене ҫак пӗтӗм ҫӗнтерӗве те пирӗн яланах асра тытмалла. Ҫак ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫеҫ мар, паллах, ытти кунсенче те, паллах, эпӗ хам малашлӑха шкулта, малашлӑха шкулпа ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫавӑнпа та хамӑн ачасене ҫеҫ мар, шкулти ачасене те ҫак туйӑма малалла аталантарма, тӑсма пулӑшасшӑн. Кун пек педагогсем пулсан пурӑнатпӑр-ха тесе шутлап. Алта ҫупас килет ман. Тавах, тавах. Кӳршӗ калаҫать-и? Мана Валя тесе чӗнеҫҫӗ. Валя? Валя. Ҫак Ҫӗнтерӳ кунӗ маншӑн вӑл чи пысӑк уяв тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен ҫак куншӑн пирӗн аслӑ асаттесем, асаттесем ҫӗре кӗнӗ, вӗсем вӑйлӑ тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫамрӑксем вӗсене ялан астуса пурӑнмалла, ҫак куна нихҫан та манас ҫук. Хамӑртан кӗҫӗн ӑрӑва та ӗнтӗ Ҫак кун ҫак куна асра тытмалла тесе шутлатӑп, утсене ун пирки каласа памалла. А вот кала-ха тархасшӑн, сан хӑвӑн вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ тӑвансем пур-и? Ман асатте пур. Ӑна Мышкин Юрий ой, Мышкин Григорий Федорович тесе чӗнеҫҫӗ. Анчах та вӑл 2011-мӗш ҫулта ҫӗре кӗчӗ ӗнтӗ. Ну, вӑл вӑрҫӑран таврӑннӑ, ҫапла вӗт? Сывах таврӑннӑ-и, аманса таврӑннӑ-и? Вӑл Сулахай аллине амантнӑ. Вӑрҫӑра ҫичӗ ҫул пулнӑ. Ҫичӗ ҫул. Вӑл 43-мӗш ҫулта кайнӑ та вӑрҫӑ пӗтсен яппунсемпе те ҫапӑҫнӑ. Ман та кукаҫи ҫавӑн пекех. Ман кукаҫи, тӗрӗссипе каласан, финн вӑрҫинче те пулса ӗлкӗрнӗ. Кайран нимӗҫсемпе те ҫапӑҫнӑ. Унтан яппунсемпе те пӗр вӑрҫӑрах ӗлкӗрнӗ. Вот ҫавӑн пек. Ҫамрӑксене шкултан килнисене те калаҫтарас килет ман. Мӗн вӑл сирӗншӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ? Маншӑн вӑл питӗ чаплӑ кун. Эпӗ ӑна питӗ хисеплетӗп. Маншӑн Ҫӗнтерӳ кунӗ вӑл питӗ пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уяв. Мӗншӗн тесен 70 ҫул иртсен та пирӗн чӗрере вӑл Тата 70 ҫул иртсессӗн те чӗрере пулать-и ҫук-и кала-ха. Вот хӑв тейӗпӗр, ҫитмӗле ҫитӗнӗ-ха е, е вот ҫавӑнталла ҫывхарса пырсан ҫак уяв ун чухне те пурӑнтӑрччӗ тесе шухӑшлатни, ӗмӗтленетни? Маттур, маттур тӑванӑм. Халь ӗнтӗ аслисемпе калаҫӑва малалла тӑсар. Тӗрӗссипе халь кукаҫи ҫинчен аса илтӗм те, кукаҫи ман ҫак виҫӗ тапхӑр, пӗр вӑрҫӑра виҫӗ тапхӑрӗнче те хутшӑнса чӗрӗ-сывӑ таврӑнчӗ. Чиперех пурӑнса ҫӗре кӗчӗ. Анчах та ман асатте Ильин Иван Ильич, кӗҫӗн сержант, 1943 ҫулта Октябрӗн 13-мӗшӗнче Украинӑра Днепр урлӑ каҫас умӗн пуҫне хунӑ. Вӑл артиллеристсен расчетӗнче наводчик пулнӑ. Вӗсене пӗр ҫичӗ ҫын пӗр харӑс унта вӗт-ха астӑватӑр пуль вуланӑ пулсассӑн Днепр хӗп-хӗрлӗ пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Юн кӑна юхнӑ ун чухне. Вӗсем хамӑр ҫарсене ҫав Днепр урлӑ каҫма пулӑшас тесе пӗтӗм вут-хӗмне хӑйсен ҫине йышӑннӑ ҫак расчет. Эп ӑна нумай пулмасть хам интернетра вуласа пӗлтӗм тӗрӗссипе каласан. Пирӗн килте унӑн вилнӗ хучӗ те упранса юлман. Вара эпӗ тупрӑм ӑна ҫав хутне те интернетра. Ҫав вӑхӑтра мӗн пулса иртнине вуласа халь маншӑн мӗншӗн ҫак ҫакӑн ҫинчен каласа парап? Пӗр енчен тейӗпӗр ӗнтӗ сирӗнтен кашнийӗнех каллех аслисен те ҫакӑн пек тӑвансем пур. Ҫапла вӗт пирӗн пӗр ҫемьене те тен юлман пуль, ҫемье те юлман пуль вӑрҫӑ пырса тӗкӗнменни. А тепӗр енчен каллех Украина темине ҫамрӑксем те ҫӗклерӗҫ те. Эп те сире аса илтереп асатте Украина ҫӗрӗ ҫинче ӳксе юлни ҫинчен. Халь паянхи кун унта мӗн пулса иртни чуна ҫав тери ыраттарать. Каллех тепӗр хут ҫаврӑнса килмест-ши тесе ҫакӑн пек шухӑш та ялан канӑҫ памасть. Атьӑр-ха апла историкран пуҫлар. Эп хам ӗнтӗ ҫак пӗрремӗш хут ҫак уява астӑватӑп. Эп ҫамрӑк ҫынах мар, 65-мӗш ҫултине астӑватӑп. Пӗрремӗш хут пуҫларӗҫ День Победы. Ҫантӑмпа пуҫласа вара аталанса кайрӗ. Тимур юхӑмӗ йӗркеленсе кайрӗ эп шкулта вӑхӑтра вӗреннӗ. Ну, кунта ыйтупа ҫинче кашниех хӑйсен тӑванӗсем пирки, паллах, нумайӑшӗ, нумайӑшӗн пурин те ҫапӑҫнӑ. Манӑн атте 22-мӗш ҫулта ҫуралнӑ, Ефимов Архип Ефимович. Май уйӑхӗнче, 18-мӗшӗнче. Хӗрлӗ Ҫара тухса кайнӑ. Июнь 18-мӗшӗнче присяга йышӑннӑ. Тепӗр 3 кунтан вара вӑрҫӑ тапраннӑ. Львовра пӗрремӗш куннех тапраннӑ. Вара тӳрех вӑрҫа кӗнӗ пулать ӗнтӗ вӑл. Да, ҫавна май ҫавна каласа хӑварас килет. Аттепе пӗр ҫулхисем, тантӑшӗсем вӑрҫӑ пӗтнӗ ҫӗре 3% кӑна тӑрса юлнӑ. Ҫак вӑрҫӑн, мӗнле каламалла, он тискерлӗхӗ ҫакӑнта палӑрса тӑрать. Вот синашкал ҫамрӑк поколение, целый поколение 22-мӗш ҫулхи ҫамрӑксене пӗтернӗ теес пулать. 3% кӑна тӑрса юлнӑ. Ну, вӑл Дебальцево патӗнче Украина пирки каларӗ та ҫанта хӳтӗленӗ, аманнӑ. Ӑна амӑшне ҫухалнӑ тесе хут ярса панӑ. Но Турра шӗкӗр, 44-мӗш ҫулта, но глубокий тыл тетпӗр ӗнтӗ, мӗне Алматана ӑсатнӑ та, вара ҫантан 44-мӗш ҫулта таврӑннӑ. Вот Лев Архипович, эсир историе тӗпчекен кӑна мар вӗт, эсир халь хӑвӑр Элӗк районӗнчен, Чӑваш Сурӑмӗнчен? Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Эсир хӑвӑр ял ветеранӗсем ҫинчен те краевед пулнӑ май, халӑх академикӗ пулнӑ май кӗнекесем ҫырса кӑларатӑр. Ҫавӑн пирки кӑштах каласа хӑварсамӑр, эсир пӗр-икӗ кӗнекене илсе те килнӗ пулмалла. Халь эпӗ мӗн ыйтасшӑн? Эпир ҫакӑнта пухӑннисем кашни хӑйӗн профессийӗнче мӗн тума пултарнӑ ҫак таранччен тата мӗн тума пултаратпӑр, ҫавӑн тавра та калаҫтарас килет ман кӑштах. Вот эсир хӑвӑр ӗҫре тӑватӑр, ҫав ӗҫе кӑтартсассӑн та аванччӗ тесе шутлатӑп. Ну, эп ҫавна каласшӑн, эп ӗнтӗ ҫак студентсене ҫавна сӗнесшӗн, шкула ӗҫлеме каяс пулать. Ман стаж пысӑк, эп 30 ҫул майлах шкулта ӗҫленӗ. Тепӗр халь 17-18 ҫул университетра ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Шкулта ӗҫленӗ вӑхӑтрах, мӗнле калама, туртӑм пулнӑ наука патне, туризмпа краеведени кружокӗ ертсе пынӑ. Вот ҫав астӑватӑп 70-мӗш ҫулсем вӗҫӗнче ун чухне ветерансем нумайччӗ. Вуншарӑн, ҫӗршерӗн. Вот паянхи куна илсессӗн эпӗ кӗнеке ҫырса кӑлартӑм-ха ӗнтӗ Алекс Крен «Чуваши годы войны». Ҫавӑн пек статистика. 9115 ҫын тухса кайнӑ, 4600 ҫын вилнӗ. Районтан? Районтан, Элӗк районӗнчен. Паянхи куна 26 ҫын кӑна пурӑнать. Мӗн тӑвӑн ӗнтӗ ҫавнашкал шӑпа. Вот эп ӗҫленӗ вӑхӑтра кунта нумаях тытса тӑрасшӑн мар-ха ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ӗҫсем туса ирттерме сире те ӗҫесшӗн ҫамрӑксене. Ун чухне магнитофон ӗнтӗ модӑра пулнӑ. Килрен киле ҫӳресе ҫав ветерансене магнитофон пленки ҫине ҫырса пынӑ эп. Аса илӳсене. Аса илӳсем. Вот пӗтӗмпе 80 ҫынна ҫырнӑ. Ун чухне почти подворный ҫитнӗ тес пӗтӗнте. Вот халь шутлатӑп та хама хам кӑштах мухтанас килет. Вот ҫавна тума пултарнӑ, шухӑш-ӗмӗтпе пурӑннӑ. Паян ачи-пӑчисем пыраҫ те, Лев Архипович, тархасшӑн ярса пар, аттен сассине илтес килет. Итлесе ларатпӑр, куҫҫуль тухать. Тепӗр тесессӗн, юрать ветерансене тейӗпӗр, хӑвӑр аҫӑр, аннӗр пурпӗрех астӑвать кукашшӗ-кукамӑшӗ хӑйсен ашшӗсем каласа панине, ҫавсене те пулин ҫырса юлмалла. Тӗрӗсех калатӑр. Ман ал ҫупсах тав тӑвас килет ку тунӑ ӗҫшӗн. Ҫамрӑксене те ҫавнах сӗнес килет чӑнах та. Тав, пысӑк тав. Тата калаҫӑр-ха, апла пулсассӑн. Тепӗр кӗнеке те кӑтартасшӑнччӗ? Кӗнеки ӗнтӗ пирӗн кӑҫал наука вӑл план тӑрӑх пулса пырать. НИРС тепӗр научно-исследовательская работа. Эпир кафедрӑра ҫавӑн пек монографисем палӑртнӑччӗ. Пӗри Герой Советского Союза Мирон Ефимович Ефимов. Летчик, ас, вот, мӗнле каламалла? Ку сирӗн тӑван-и? Тӑван мар. А, хушамачӗ ҫавах Тӑван принциппе ҫырман. Ҫак юлашки герой. Чӑваш ҫӗршывӗн юлашки герой, тӗнчери чи аслӑ герой пулса. Шел, ҫак ҫӗр ҫуллӑх ҫитеймерӗ, 99 ҫулта пӗлтӗр вилсе кайрӗ. 99 ҫул. Крымра пӗрремӗш герой илнӗ ҫак, 62 геройсенчен Севастополь хӳтӗленӗ. Пурӑннӑ вӑхӑтрах уна палӑк лартнӑ Крым ҫӗрӗ ҫинче. Ун пеккисем, мӗнле каламалла, ҫукпа пӗрех тес пулать. Ҫукпа пӗрех, аха. Вот ҫавӑн пек. Мӗнле маттурсем, мӗнле паттӑрсем пирӗн Чӑваш ҫӗрӗнчен? Ҫапла, мӗнле паттӑрсем Чӑваш ҫӗршывӗ ҫуратнӑ, чӑваш маттур пулнӑ. Пирӗн паян Герольд Лукиан ҫине пӑхса савӑнап та эпӗ ҫар тумӗпе килнӗ. Ҫавӑнпа манна салтаксен ячӗпе те калаҫтарас килет. Сӑркалар-ха Шупашкарти совет офицерӗсен союзӗнче тӑратӑр. Тен, каласа кӑтартатӑр ҫав союз пирки те? Ҫапла вот пирӗн тӗп хуламӑрта, Шупашкарта, Совет Союзӗн офицерӗсен союзӗ пур. Ҫавӑнта эпир... Вӑл пирӗн хулара кӑна-и е Раҫҫейӗпе? Республикӑра вӑл. Ага. Раҫҫейӗпе ҫук-и? Раҫҫейӗпе те пур. Ну, вот апла. Раҫҫейӗпе пирӗн. Ткаченко генерал-лейтенант пирӗн пуҫлӑхӗ. Вӑл ертсе пырать. А Шупашкарта пирӗн вара уйрӑмӗ. А республикӑра та пур. Эпир унта саппасра тата отставкӑра тӑракан ҫар ҫыннисем пӗр тӑват ҫӗре яхӑн. Ку тум сире пит ҫамрӑклатса янӑ пӑхап та ҫап-ҫамрӑк курӑнатӑр. Ну, ку тумӗ тенӗрен эпӗ Герман Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗнче 10 ҫул пуҫламӑш ҫар вӗрентӗвӗ преподавателӗнче ӗҫлерӗ. Вырӑсла начальная военная подготовка. НВП теттӗмӗрччӗ. НВП теттӗмӗрччӗ. Ҫавӑнта эпир ачасене, вот каччӑсене пулас салтаксене стройпа утма, автомата салатса пуҫтарма, пшалтан тӗл пеме, ҫар топографи, компаспа ҫӳреме, ҫар уставне тата ыттине вӗрентеттӗмӗрччӗ. А тӑхтӑр-ха, а хальхи ОБЖ текеннинче ҫавна вӗрентеҫҫӗ-и ҫук-и ҫак япаласене? Е унта урӑхла япаласем? Паллах, эпир тухса каяс умӗн ОБЖ урокӗсенче ҫак япаласене вӗрентме пуҫланӑччӗ. Пуҫланӑччӗ. Анчах та пирӗн кадет шкулӗсем пур, унта, паллах ӗнтӗ, пӗтӗмпех. Ҫар темипе тематикипе хайе. Вара эп ҫав ҫар вӗрентӗвӗ ӗҫленӗ чухне Афган вӑрҫи пыратчӗ. Афган вӑрҫинче пирӗн лицейран вӗренсе тухнӑ ачасем хутшӑнчӗҫ. Вот халь астӑватӑп, Шупашкарта тӗл пулатпӑр. Маниш Олег, артиллерист, хаяр ҫапӑҫусенче хутшӑннӑччӗ. Тепри Сергеев, юрӑ, сывлӑш ҫар десанчӗ, маттур ачасем. Тӗрӗссипе каласассӑн ҫав пуҫламӑш ҫар вӗрентӗвӗ вӑл салтака кайнӑ ачана питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫар ӗҫне хӑнӑхать. Тепӗр хальхи вӑхӑтра вот пирӗн призыв пырать халь. Салтака каякансем пирӗн пек ик ҫуллӑха мар, ҫулталӑка каяҫҫӗ. Анчах халь салтакри ачасен пурнӑҫӗ урӑхла. Вот эпир кунта салтакра пулнӑ ҫынсем пур, кухньӑна каяттӑмӑрччӗ. Ҫӗрулми ҫуртататтӑмӑрччӗ, калӑпӑр, эпир хамӑр 800 килограмм тӑран. Территори тасататтӑмӑрччӗ. Хальхи вӑхӑтра салтаксем ун пек ӗҫпе аппаланмаҫҫӗ. Вӗсем территори тасатмаҫҫӗ, кухньӑра ӗҫлемеҫҫӗ, апат пӗҫермеҫҫӗ. Вӗсем ҫар ӗҫӗпе кӑна. Ҫар ӗҫӗпе кӑна хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫав енчен лайӑх. Ну, пӗр енчен профессионалсем тейӗпӗр. Вот шӑпах ҫак професси пирки халь каллех хамӑр калаҫӑва тӑсса. Вот артист профессийӗнче калӑпӑр, Геннадий Павлович. Мӗн, мӗнле паллӑ тума пулать ҫак Ҫӗнтерӳ кунне? Паллах, ку тӗлӗшпе ку, ку темӑпа ҫырнӑ пьесӑсем паян пур-и ҫук-и? Акӑ шӑпах аса илтертӗр те халӗ Георгий Лукьянович аса илтерчӗ те ҫак произведенисем пирки. Эп ыйтса пӗлтӗм, паянхи кун ним ҫӗнни ҫырни те ҫукка. Паян пулмаллаччӗ пирӗн кунта чӗннисенчен писатель-поэтсем, шел пулин те, килеймерӗҫ. Ыйтса пӗлесшӗнччӗ хӑйсенченех. Ним ҫӗнни те ҫуккӑ паян. Паян иккен пирӗн хаҫат-журнал та ҫав кивӗ япаласене Хагаковӑнне, Илпек Микулайӗнне, ыттисенне пичетлет. Ҫӗнӗрен. Юрать-ха вӑл лайӑх пичетлени, паллах. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксене ҫӗнетсе кӑтартни тепӗр хут аса илтерни лайӑх вӑл. Вӗсем хӑйсем тен шыраса та тупаймӗҫ кӗнекесен кӗнеке купинче тейӗпӗр. Тен, писателӗсем хӑйсем вӗсем халь ҫамрӑкрах ӑна ун ҫинчен ҫырма пӗлсех каймаҫҫӗ. А мӗншӗн эпир калапӑр-ҫке-ха. Вӑл вӑхӑчӗ вӗт-ха. Вӑл ылтӑн вӑчӑрасене халь паян аса илнӗ романсене, повеҫсене вӗсене вӗт эпир каҫса кайса вуланӑ. Каҫартӑр-ха пӗр тӗслӗх кӑна. Библиотекӑра илме пулман вӗсене, алран алла иле-иле вуланӑ. Геннадий Павлович, акӑ пӗр тӗслӗх кӑна. Вот аса илтӗм тӳрех халь акӑ ҫакӑн пек каланипе. Высоцкий Вӑрҫӑра пулман-ха, е? Ах, Высоцкий Высоцкий, Владимир Высоцкий вӑрҫӑра пулнӑ. Анчах та хӑй пулнӑ пек ҫырса кӑтартма пултарнӑ, ҫапла вӗт? Пулнӑ пек кӑна мар вӑл, пулнӑ пек. Автор фантазийӗ. Пулнӑ пек кӑна мар, ҫырса кӑна мар вӑл, юрласа пурӑнса кӑтартнӑ. Пурӑнса кӑтартнӑ, вӑт тӗрӗс. А мӗншӗн паянхисем пултараймаҫҫӗ? Е сирӗн паян драматургсем пур-и ҫакӑн пек ҫыракансем? Драматургсем патне каяс килмест-ха ман халь. Вот аслӑ юлташсене илесе, тен, вӗсем аслах та мар манран, тен, кӗҫӗнрех те пӗлмест. Эп те аса илӳсен ытамне путрӑм темле. Интереслӗ пулса карӗ пурнӑҫ. Вот ман атте те аслӑ аслӑ отечествӑллӑ вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи те пӗр чӑвашла. Анчах та эпир ҫавна эп вот шкултан вӗренсе тухса кайнӑ, атте вӑрҫӑра пулнине пӗлмен. Мускавра вӗренсе килнӗ, атте вӑрҫӑра пулнине пӗлмен. Кайран пурӑнсан-пурӑнсан кӑна атте мӗншӗн эс мӗн ҫам пек? Сана орденсем, медальсем пурсан, сана кашни уявпах саламлаҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗ шутланмастӑн тесе ҫам пек ыйтусем паркаласассӑн эп пуль-ха ытларах панӑ пуль. Ку пӗлтермен ним те пӗр-икӗ хутчен района военкомата кайса килнӗ. Вот документсем тӑрӑх эсӗр ӑҫта ҫапӑҫсем ҫуккӑ тесе кӑна янӑ, наверное, пуль тесе шутлап. Кайран унпа пӗрле ялтан пӗр кунта тухса кайнӑ, иккӗшӗ те десантниксем пулнӑ, вӑрҫӑ хыҫҫӑн яппунсемпе ҫапӑҫма кайнӑ, иккӗшӗ те пӗр кунта килнӗ. Пӗр юлташӗ тӑршшӗпе вӑрҫӑ ветеранӗ, пирӗн атте ҫук. Ара, она, оказывается, Мускавра темле ҫында унта Мускавра мӗн туса килнӗ. Кӑҫта ҫапӑҫнисене туптарса килнӗ пуль. Капла пулмас-ха тесе шухӑшларӑм, шухӑшларӑм та атте честно пӗртак мӗн тӑвас пать. Ҫакӑнта килтӗм республикӑна военкомата пӗр пӗри патне кӗрсе кайрӑм та Кузнецовчӗ халь ятсене астумастӑп. Ну, ырӑ ҫын, чӑваш, вот ҫапла. Тӗл пулаҫҫӗ вӗсем, ыр ҫын тӗлне ыр ҫын-и. Ну, кадер хушшӑмне тата тепӗр кӗнеке илсе килтӗр, ҫакӑн хулӑнӑш кӗнекесем. Военный билет тӑрӑх ӑҫта мӗн тунисем паллӑ-ха та унта йӑлтах. Шырар тупӑр. Мӗнле терӗ, ҫак таранччен пурӑннӑ сана ҫу терӗ. Эп каламарӑм те ӑна, вӑл района кайнӑ, ӑна туса паман тесе. А вот мӗнле пӗр енчен сӑпайлӑ тейӗпӗр хӑй те. Тӗлӗнсе каймалла сӑпайлӑ. Хӑвна та каласа паман ачусене те. Каламан-ха, Ген тет, сывӑ килнӗ лайӑх тет. Сывӑ килнӗ лайӑх тет. Ҫав пек кӑна вара виличчен пӗр тӑват-пилӗк ҫул вӑрҫӑ участникӗ пулса курса юлчӗ пулас атте хисеплӗ, сумлӑ. Вара шкула чӗне пуҫларӗҫ, ача садсене чӗнме пуҫларӗҫ. Вара то пӗр так уҫӑмлӑн калама пуҫларӗҫ ҫав самантсене аса илсе калама пуҫларӗҫ. Йӑлт хӑй ӑшӗнче тытса пытарса пурӑннӑ ҫавна. Пирӗн вӑхӑт, пирӗн шкула пӗр вӑхӑтрах пӗр тӑватӑ-пилӗк ҫамрӑк учительсем килчӗҫ. Вырӑс учительсем. Шкул шайӗ ҫӗкленсе кайрӗ тӳрех. Вара ҫаксем эп тӑххӑрмӗш класра вӗренеп. Виҫе ҫул ун чухне. Пире Саласпилс ятлӑ ҫавӑн пек музыкӑллӑ литературӑллӑ композици хатӗрлерӗҫ. Ну, тӗлӗнсе каймалла ман. Аха, ача-пӑча лагерӗ пирки. Ну, концентраци лагерӗ. Шкул ачи кӑна пулнӑшӑн-ши тӗлӗнмелле вӑйлӑ пекчӗ. Эпир ҫавӑнта виҫе нимӗҫ тухса тӑраттӑмӑрччӗ автоматсемпе. Юрланӑ май ҫав чаркуҫ пуҫа усаттӑмӑрччӗ, кайран чаркуҫленеттӗмӗрччӗ. Ялта район шайӗнче пӗрремӗш вырӑна тухрӑмӑр, унтан республикӑна кил. Район шайӗнче иртнӗ хыҫҫӑн мана кӑтартнӑ тет пӗр жюринче лараканни. Ун пек нимӗҫ пулаймасть пуль тесе каланӑ тет. А мӗншӗн? Ытла лайӑх. Ытла лайӑх. Ну, мамӑрна ҫыннине шырар, шырар, ҫикапата тупаймарӗҫ ялти ачасенче пуль. Шупашкара килтӗмӗр, Шупашкарта пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Кӑҫта пурӑннисене те астӑвать йӑлтах. Ну, вот и ӑҫтан пуҫланнӑ артист. Аха боль, аха боль. Шупашкарта та пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Но ӑҫта эпир выступать тунине пире сумасть ҫавна. Красноармейскисенчен килнӗ ачасем питӗ лайӑх номерсем, тӗлӗнмелле лайӑх номерсем нумайччӗ. Ҫавӑн пек кайран ҫурӑсем те ҫӳретнӗччӗ. Вот кайран Ҫапла ҫавӑн пек пуҫланса кайнӑ пуль. Ну, тавах, тавах. Ҫапах та театр пирки ытлашшиех каласа хӑвармарӑм. Чӑнах та ҫак темӑпа ӗҫлекенсем пур-и? Эпӗ халь Афганистан темипе пьесӑсем сирӗн пур. Вот вӑрҫӑ тематикине эсир халь мӗншӗн ҫӗкле? Ҫыракансем, вот каларӗ Анатолий Хмыт ӗнтӗ халь юлашки. Анатолий Хмыт ҫырать пирӗн театрта та он пырать спектакль. Ай, ну, вот ӗнтӗ вӑрҫӑ темипе аслӑ аттес вӑл вӑрҫӑ мар пулсассӑн та мӗн вӑрҫӑ темипе пурпӗрех. Халь ҫамрӑксен театрӗнче тухать унӑн премьера 29 апрельте. Ҫерем ҫинчи ҫиҫӗм ятлӑ. А халь ҫӗнӗ ытти драматургсенчен ҫук ҫыракансем. Ытти вырӑссенне куҫарса лартатпӑр чӑвашла. Ытларах ҫырнӑ пулин те кам? Николай Терентьевич Терентьев. Хальлӗхе Вӑл шӑпах вӑхӑт ыйтни, вӑхӑт иртни, Куккук ҫапла хавӑтать, ыттисем те унта та ҫапӑр дивизисем нумай, нумай вӑйлӑ произведенисем пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Ман шӑпах вот ҫав чӑнах та чуна ҫав тери ыраттаракан, макӑртакан, ҫавӑрттаракан, чӑнах та пӗр произведени Ҫӗпӗр дивизийӗ. Ҫӗпӗр дивизийӗ. Вӑл тӗлӗнмелле вӑйлӑ япала. Чӑн пулнӑ япаларан ҫырнӑ вӗт ӑна, ҫапла Ҫапла, ҫапла. А куккук ҫапла хавӑта те питӗ вӑйлӑ. Театрта ӗҫле пуҫласассӑн Мускавран критиксем килнӗ те, вы знаете, тет Геннадий, мана калать пӗр критик, ну, ватӑскер. Ун чухне вӑл спектакль пынӑ театрта. Вашего, тет, Николая Терентьева, тет, можно считать, тет, драматургом, тет, великим, тет, только из-за одной фразы, тет. Вӑл вӑхӑтра калама юраман витӗ. Ман ҫапӑҫас килмест, ман вӗлерес килмест тенӗ. Вот ҫак, ҫав фразӑшӑн кӑна тет, великий драматург теме пулать тет, хӑй вӑхӑтӗнче ҫамик каланӑшӑн, ҫамик каланччӗ. Гуманист тейӗпӗр ҫапла. Ну, каллех професси темипех тӗпчесшӗн эпӗ Элтемире те. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх, кинематографистсен пирӗн халь ҫӗнӗ союзӗ пуҫланса кайнӑ. Ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ унта. Юрать-ха чӑваш кино ҫинчен те шухӑшлаҫҫӗ вӗсем малашне. Тен, илемлӗ фильмсем те пирӗн йӗркелесемех тухма пуҫлӗҫ. Мӗншӗн? Пирӗн вӑл тӗлӗшпе тахҫанах ӗҫленӗ. Максимов Кошкинсем вӑхӑтӗнчех ҫапла вӗт. Мӗншӗн аталантарса ярас мар? Хальлӗхе пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн аталанса пырать. Илтимер те эп илтнӗ тӑрӑх вӑрҫӑ ветеранӗсен темипе кӑсӑкланнӑ. Вӗсем ҫинчен темиҫе япала ӳкернӗ те тенӗ пек чыхвах каласа парсан тархасшӑн кун пирки. Эп 2013 ҫултанпа тата 15-мӗш ҫулччен, халӗ эп унта паллах ӗҫлеместӗп, электронлӑ патшалӑх кинодокументаци архивӗнче ӗҫлеме тиврӗ. Вара ӗнтӗ эпир унта ятарлӑ проект хатӗрлесе ӗнтӗ вӑрҫӑ ветеранӗсемпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр 2013 ҫулта. Халь шутне астумастӑп, питӗ нумай вӑрҫӑ ветеранӗсене ӳкертӗмӗр. Пӗр виҫҫӗре яхӑн ӗнтӗ. Ну, халь те ӳкереҫҫӗ, ӳкерсе пӗтереймен. Эпир пӗтӗм Шупашкар районне тухрӑмӑр. Патӑрьел районне, Шӑмӑршӑ, Каҫал, Йӗпреҫ, ну, эп хам ӳкернисене ӗнтӗ калатӑп ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ тата историк пулнӑ май мана вӑл питӗ кӑсӑклӑччӗ. Ҫак ҫутатман япаласене ӗнтӗ пуҫтарма вӑрҫӑ ветеранӗсенчен. Вӑл пӗрремӗш тӗллевсенчен пӗриччӗ ӗнтӗ вӑл. Тата иккӗмӗш тӗллевсенчен пӗри ҫак фольклор пуҫтарса юлма ӗнтӗ. Вӗсем аслӑ ҫынсем те. Мӗншӗн тесен хӑшӗ-пӗрисем унта ҫӗртӳ ҫултан каҫнисем те пур. Вӗсемпе паян калӑпӑр вӗсен ӑсӗ-тӑнӗ, аса илӳсене ӳкерсе юлмасан вӑл. А тепӗр тесен фронт фольклорӗ те пулнӑ вӗт ҫапла вӗт? Паллах, паллах. Ҫавӑнпа та пӗр фильмне, мӗншӗн тесен унта ӗҫӗ питӗ нумай. Эпӗ астӑвасса кӑна ҫунта пӗр 200 ытла гигабайт видеоматериал кӑна ӑна. 200 ытла сехет унта видеоматериал ҫавна пӑхса тухса мӗн тумалла те. Апла пулсассӑн документсем кирлӗ пулсассӑн вӗсем пур, ҫапла вӗт? Паллах, пур. Пухнӑ пулсассӑн аван. Документалистика енчен питӗ пуян информаци пуҫтартӑмӑр эпир Чӑваш Республикипе. Вӑрҫӑ темипе те тата унта пусӑмне тунӑ ӗнтӗ каларӑм те фольклор, йӑла-йӗрке тата ытти те ял историйӗсемпе те унта веҫ-веҫ хамӑрӑн Чӑваш Республикипе ҫыхӑнтарса ӗнтӗ. Вот вӑл материалсене ӗнтӗ пирӗн историксем патшалӑх архивне кайса тӗпчеме усӑ курма пултараҫҫӗ. А вот куратри ҫамрӑксем, вот миҫе халь професси ҫыннине итлерӗмӗр, ахай вот кашни профессирех усӑллӑ пулма тӑрӑшни, хӑвӑн йӗрне хӑварни, кайран вӑл мӗнле питтешӗп ҫавна хӑть ватӑларахпа тейӗпӗр ҫавӑнпа. Ну, кӑмӑл тулать ҫапла вӗт. Тем мӗн те пулин туса ӗлкӗртӗм тесе. Маттур тесе каласшӑн Элтимер. Малашне те тӑрӑштархашӑн. Тата хушса каламалли пулсассӑн. Ну, ӗнтӗ халӗ кинематографи пӗлтӗртенпе пӗр кинематографистсем, чӑваш кинематографисчӗсем чӑмӑртаннӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ мӗнле калас, ӗҫлесе кайрӑмӑр. Тӗрлӗ кинофестивальсенче хутшӑнатпӑр. Ҫав фильмсенчен хам пиркиех каласан ӗнтӗ документаллӑ фильм пӗр пайне темиҫе сериллӗ пулмалли фильм ӗнтӗ пӗр пайне Болгаринче те иртнӗ ҫул кӑтартрӑмӑр. Унта любитель кинематографистсем хушшинче фильма кӑтартрӗҫ ӗнтӗ вӗсем хаваспах йышӑнчӗҫ. Каран Македонине те илсе каясшӑнччӗ. Тӗрлӗ сӑлтавсене пулма пулаймарӗ вӑл. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл фильмсене тата республикӑри икӗ режиссерӑн фильмӗсене мӗнпурӗ виҫӗ фильм яратпӑр ҫу уйӑхӗнче Чӗмпӗр облаҫне, унти унта иртекен кинофестивальте пирӗн фильмсене кӑтартаҫҫӗ. Аван. Тав. Вот сана итленӗ май ҫакӑн пек шухӑш ҫаврӑнса килчӗ-ха. Вот тӗрӗссипе каласан, нумай пулмасть илтсе анрасах кайнӑччӗ. Халь юлашки ӗнтӗ Украинӑра пулса иртекен ӗҫ-пуҫ пирки чӑнах та калаҫма йывӑр, ҫывӑхран курнипе те эпир. А тепӗр тесессӗн пирӗн асатте кукаҫисен тӗслӗхӗ пур, эпир пурпӗрех танлаштарма пултаратпӑр ӑна. Анчах та ҫак япала хӑратать мана. Вот ҫамрӑксене воспитани паракан преподавательсенчен ыйтап халь тата сиртен те учительсем акӑ. Ним те мар каласа хураҫҫӗ иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче кам ҫӗнтернӗ? Американецсем иккен ҫӗнтернӗ. Хӑть кайса ӳк. Ӑҫтан килет вӑл? Вот ҫакӑн пек документсем, кӗнекесем, спектакльсем, телепрограммӑсем пулмасан кашни. кун тенӗ пекех аса илтерсе тӑмасассӑн, иккен историе ним те мар кутӑнла ҫавӑрса хума пулать. Украинӑри тӗслӗх вӑл паян шӑпах ҫавӑн пек. 20 ҫулта урӑх ӑру ӳссе ҫитӗнчӗ вӗсем ним те астумаҫҫӗ иккен. Эпир иккен пӗр ҫӗршывра та пурӑнман, эпир иккен пӗрле пӗр вӑрҫа та хутшӑнман. Концлагерьсене Польшӑрине астӑватӑр нумай пулмасть шӑв-шав пулчӗ. Украинсем кӑна иккен хӑтарнӑ, совет салтакӗсем пулман. Ак тин ҫеҫ аса илтертӗм-ҫке-ха Украинӑра мӗн чухлӗ хамӑрӑннисем чӑвашсемех ман асатте тесе каларӑм, вӗсем шута илмеҫҫӗ ӑна. Мӗншӗн ҫавӑн пек пулса иртет? Вот сире педагогсене... Эп хушса калам-ха, вот ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 70 ҫул ҫитет Эльба шыв хӗрринче пирӗн ҫарпа Америка ҫарӗсем тӗл пулни. Тӗл пулни, ага. 70 ҫул тултарать. А акан 16-мӗшӗнче Берлин операцийӗ пуҫланнӑччӗ. Вот ӑна та вӗт-ха эпир истори факчӗсене пӗлетпӗр. Американцсем тӗл пулнине эпир астӑватпӑр. Ӗнтӗ пуҫсан кинора. Анчах мӗншӗн атӑр-ха вот хӑвӑр мӗнле шутлатӑр эсир? Ну, калӑпӑр ӗнтӗ кухньӑра ларса калаҫнӑ пек те эпир ҫав пекех. Вот эсир унта вӗт-ха, тен, сӗтел хушшинче хӑна-вӗрлере ларнӑ чухне те тен пурпӗрех таврӑна пӗр политика патне нимпе тӑваймастӑн, ку тема вӑл ялан ҫаврӑнса ҫитет. Хӑвӑр мӗнле вот шутлатӑр ҫавӑн пирки? Мӗншӗн ҫавӑн пек пулса Мӗншӗн тӑнсӑрланать халӑх? Европа Совет ҫарӗ ӑна хӑтарнине манса кайрӗ. Европа паян пирӗн ҫак майӑн тӑхрӑмӗшне уявлама вӗсен ертӳҫисем килесшӗн мар. Вӗсем ку уяв, уяв та мар тесе калаҫҫӗ. Мӗншӗн ҫавӑн пек тесе шутлатӑр? Пирӗн ҫӗршывӑн тӳпине вӗсем пӗчӗклетесшӗн ҫав ҫӗнтерӳре пирӗн ҫӗршывӑн пӗлтерӗшне пӗчӗклетесшӗн вӗсем. Апла пулсан каҫарӑр хашӑн вӑт пулас ӑрӑва мӗн каласа хурма пултаратӑр? Вӗсен мӗнле кӑкӑр ҫапса ӳсмелле-и? Е чӑнах та мӑнаҫланмалла вӗсен историре ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек аслашшӗ, кукашшӗ, мӑн аслашшӗ, мӑн кукашшӗ пулнисене аса илсе. А мӗншӗн вӑт чӑнах та ҫакна аса илтерсе ӳстермелле мар? Мӗншӗн ҫакӑ уксахла пуҫларӗ пирӗн истори? Кунан те кӑкӑр ҫапнӑ пек. Усахламас пулӗ, истори уксахларӗ пулӗ пӗр вӑхӑт. Пӗр вӑхӑт усахланӑ вӑхӑтпа ҫавӑнпа усӑ курса юлчӗҫ те питӗ вӑйлӑ. Ну, эпир хамӑр та ҫӑмӑл шӑпаллӑ ҫынсем мар тейӗпӗр. Ҫапла вӗт чӑнах та. Эпир акӑ вот тин ҫеҫ Элтемир те каларӗ, хӑй ҫап-ҫамрӑк-ха, хай вӑл та совет саманинче ҫуралнӑ. Кайран пирӗн ӑс-тӑна чӑнах та 90 ҫулсем питӗ вӑйлӑ аркатрӗҫ пулмалла, амантса та хӑварчӗҫ. Халь хамӑр та ҫаврӑнса пӑхасшӑн мар вӑл вӑхӑтсене мӗншӗн тесен хӑрушӑ аса илме ҫапла вӗт. Тен, ҫавӑнпа? Ҫав вӑхӑтӑн пӗлтерӗшӗ вӑл халь. Евдокия Александровна. Кун пирки калас пулсан ӗнтӗ пӗтӗмӗшле ҫав вӑл халь эсир калакан ыйтусем вӑл ӑҫтан тухать пуль ҫавӑнта кӗнекесенче тен хӑш-пӗр чухне тӗрӗсех ӑнлантарманни те пур пуль сӑмахран истори кӗнекисенче Лев Архипович мӗнле? Тупсӑмӗ ҫавӑнта. Халь альтернативлӑ вариантсем те пур теҫҫӗ истори учебникӗсене. Хай ҫав вӗрентӳ кӗнекисем. тӑрӑшӑп-ха. Ун пек те ҫырма пулать иккен, кун пек те ҫырма пулать. Ачисем хӑйсен суйласа илмелле тет вара мӗнле пулассине. Вӗт-ха вӑл ача мӗн шухӑшласси вӑл сӑмахран пӗчӗкрен пуҫланать вӗт-ха. Пӗчӗкрен, пӗчӗкрен мӗн калаҫҫӗ ӑна, мӗн вӗрентеҫҫӗ шкулта сӑмахран ӑша хывать вӑл, пурӑнать. Ҫавӑн пек аталанса, паллах ӗнтӗ, енчен те пӗр тӗрлӗ ӑнлантараҫҫӗ пулсассӑн, вӑл урӑхларах шухӑшлама пултараймасть ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн пӗчӗккӗ вӑл халь итлет, ӑша хывать. Но эп каласшӑн, пирӗн педагогика университечӗн студенчӗсем, сӑмахран, эпир вӑл студентсемпе ӗҫлетпӗр, калаҫатпӑр, хутшӑнатпӑр. Пӗр теман ҫавӑн пек темле ҫӗнтерӗве, сӑмахран, пирӗн салтаксен вӑрҫӑри тӳпине ҫавӑн пек тивӗҫлӗ хаклама пӗлекен ҫамрӑксем тесе калас килет. Ҫапах та тӗрлӗ шухӑш пулма пултарать. Халь интернет, тӗрлӗ мӗн ҫыхӑну, тӗнчере тӗрлӗ лару-тӑру тата ытти те. Ҫапах та эпир вӗсемпе тӗрлӗ енлӗ ӗҫлетпӗр. Истори те вӗренеҫҫӗ вӗсем, тӑван литературӑна та вӗренеҫҫӗ. Ҫав хутшӑнура хайлавсене сӳтсе яваҫҫӗ вӗсем занятисенче. Ҫапла вӗт-ха хӑйсен шухӑшне калама пултараҫҫӗ. Ҫак вӑрҫӑ пирки те, ҫӗнтерӳ пирки те эпир сӑнанӑ тӑрӑх вӗсем чӑнах та ҫак вӑрҫа ҫӗнтерӗве тивӗҫлӗ хаклаҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Ӑшӗнче вӗсен пӗртте ҫавӑн пек хисеплемен туйӑм ҫуккӑ. Вот эпир ҫак 90-мӗш ҫулсем хыҫҫӑн халь акӑ 2000-мӗш ҫулсем еннелле ҫуралнӑскерсене, ну, хамӑр ӗнтӗ ҫухалнӑ ӑру тесе калатпӑр ҫапла вӗт. Апла пулсассӑн ҫухалнӑ ӑру темелле мар кӗсене. Ҫук, эп пӗртте унпа килӗшместӗп. Пирӗн ҫамрӑксем, пирӗн вӗренекенсем питӗ маттур, шухӑшлама пӗлекен ҫамрӑксем тесе калас килет. Вӗсем тӗрлӗ лару-тӑрура. кирлӗ тӗрӗс шухӑшлама пултараҫҫӗ, тӗрӗс пӗтӗмлетӳсем тума пултараҫҫӗ. Эпир маттур тесшӗн эпӗ. Хамӑр студентсемпе мухтанатпӑр. Маттурусем. Питӗ лайӑх. Ольга Владимировна, эсир те педагогика университетӗнченех эсир те студентсемпе ӗҫлетӗр. Вот литература тӗлӗшпе коллеги пӗр калаҫса кӗрсе карӑмӑр та кӑштах хушма пулать-и ҫавӑнта? Тӑван литература историйӗ дисциплина эпир студентсемпе пӑхса тухатпӑр. Ман эп вӗрентекен тапхӑр вӑл шӑпах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи тапхӑртан эпир пуҫлатпӑр та 80-мӗш ҫулсемпе вӗҫлетпӗр. Пурте кунта ларакан студентсем шӑпах ҫав тапхӑра тишкерӳллӗн, тавлашуллӑн тепӗр чухне макӑрмалла та, чуна ыраттармалла та, мухтанмалла та пӑхса тухнӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тапхӑрта ҫапӑҫнӑ, ӗҫленӗ ҫыравҫӑсем, поэт-писательсем вӗсем тӗлӗнмелле. Вӗсем вӗт-ха ҫапӑҫнӑ кӑна мар, тата ҫавна сӑнарласа хӑварма пултарнӑ хӑйсен хайлавӗсенче. Ҫав вӑхӑтри этемӗн чун-чӗринче мӗн пулса иртнине, шухӑшлавӗнче мӗн пулса иртнине ӳкерсе кӑтартма пултарнӑ. Пирӗн пата вот ҫамрӑксем, хальхи вӗренекен ҫамрӑксемшӗн вӗсем ҫав тери актуаллӑ, пӗртте хӑйсен пахалӑхне ҫухатман. Тӗлӗнсе каймалла, ҫапла вӗт? Килӗшетӗр эсир манпала? Тӗлӗнетпӗр эпир госпитальте вуланӑ чухне те. Ҫапла ведь салтак чун-чӗринче мӗн пулса иртет, мӗн туять вӑл? Вот паянхи салтакпа мӗн туса танлаштаруллӑн пӑхса. Ольга Владимировна, а вот, вот ҫав танлаштарулли пирки каласшӑн. Тен, пирӗн вӑхӑтра чӑнах та пӗр вӑхӑт ҫиелтен те вӗрентнӗ пуль те эпир ҫав 80-мӗш ҫулсенче. Эпир вулаттӑмӑр сире шӑкӑр-шакӑр каласа панӑ содержани текеннине, а вот тавлашса шухӑшлама вӗрентни, Ку вӑл питӗ тӗрӗс япала ман шутпа. Мана вӑл ҫав меслет килӗшет хама. Эп студентсемпеле вот хальхи пиллӗкмӗш курссем, вӗсем ҫав мене, ҫав меле меслете питӗ юратаҫҫӗ. Эп тӗлӗнсе кайӑп вӗсен пит шухӑшлав уйрӑмлӑхӗнчен. А вӗсен шухӑшлавӗнченех курӑнать вӑл. Вадим пай пирӗн вӑл яланах. Вадим вӑл пирӗн тавла мӗнле те пулсассӑн вот ҫавӑн пек хӑй шухӑшне калать те, вара эпир кӗрсе каятпӑр та танлаштаруллӑ тишкеретпӗр. Кашнин хӑйӗн шухӑшне калама тӑрӑшать. Унта содержани каласа панинче мар-ҫке вӑл. Ҫапла. Мӗн ӑнланнинче. Аха, мӗн туйни, шухӑшлани, ҫавӑн шухӑшлавӗ, ҫав салтак шухӑшлавӗ паян та вӑл ҫухалман, вӑл паянхишӗн, пирӗншӗн кирлӗ вӑл. Ҫавна кӑтартасси тепре пирӗн. Тавах кун пек ӗҫлеме пӗлнӗшӗн. Ачасене те вӗрентнӗшӗн мӗншӗн вӗсем те пӗлеҫҫӗ халь малалла мӗнле ӗҫлемеллине ҫамрӑксемпе. Вот шкулта, вуннӑмӗш шкулта пирӗн ҫав тери хастар вӗрентекен те, вӗренекенӗсем те Эсир нумай-нумай ҫав мероприяти текеннисене ӗнтӗ ирттеретӗр ҫапла вӗт. Ҫак уява хатӗрленсе мӗн-мӗн, мӗн-мӗн туса ӗлкӗртӗр, Юлия Елисеевна? Тата ачасене те хӑвӑрӑнне калаҫтарӑр тархасшӑн. Чӑнах та Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа шкулта питӗ нумай мероприятисем иртеҫҫӗ пирӗн. Вӗсем пирӗн пуҫланнӑ. Пӗрремӗшне илес пулсан ӗнтӗ, эп кунта ачасемпе пӗрле калаҫса пырас шухӑш пурман ӗнтӗ. Чи малтанах ӗнтӗ ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Часовой знамени Победы тетпӗр вырӑсла. Ҫӗнтерӳ ялавӗ ҫумӗнчи хурал патриотла акци пуҫланчӗ. Ҫӗнтерӳ ялавне Шупашкар хулин ал ҫиччӗмӗшӗн ялав взвочӗ пирӗн шкула ҫитерчӗ. Пирӗн ачасем вара Священная война тата Прощание, прощание славянки юрӑ кӗввисене юрласа ҫав ялава чыслӑн йышӑнчӗҫ. Ҫав кунах пирӗн чаплӑ линейка пулчӗ. Вӑрҫӑра вилнисене асӑнса эпир пӗр минут шӑплӑх йӗркелерӗмӗр. Паллах ӗнтӗ концертсӑр иртмерӗ. Ветерансене шкула чӗнтӗмӗр. 36 ветерана Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи Ҫӗнтерӳ 70 ҫул ятпа юбилей медальне парса чысларӗҫ. Ветерансене медаль илнӗ ятпа тата Ҫӗнтерӳ уявӗ ҫывхарса килнӗ ятпа ӗнтӗ кунта шкул директорӗ Светлана Владимировна Кумалькова вӗсене чыслӑн саламларӗ. Ҫавӑн пек тата пирӗн патра хӑнара Шупашкар хула пухӑвӗн Ильяс Калмыков тата Шупашкар хулин Ленин районӗн общество канашӗн пайташӗ Сергей Кольцов та саламларӗҫ. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ кунта мероприятисем питӗ нумай. Халӗ вӗсем иртсе пыраҫҫӗ. Хӑйсем хутшӑннӑ хамӑн вӗрентекенсене парасшӑн эпӗ. Ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пирӗн шкулта ачасене Аслӑ Ҫӗнтерӳ курав уҫӑлчӗ. Ҫак курава Асамат кӗперӗ курав центрӗ йӗркелерӗ. Курава вӑрҫӑ ҫинчен 20 картина тӑратнӑ. Ку уяв пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен вӑл пирӗнте ачасенче паттӑрлӑх туйӑмӗ ҫуратать, вӗренӳре те тата хастартарах пулма хистет. Ай, мӗнле чипер каларӗ. Маттур. Пирӗн шкулта пӗрремӗш 11-мӗш классенчен ӳкерчӗк конкурсӗ пырать тата Тата мӗн? Тата кунта ӗнтӗ ытти шкулсенче пӗлместӗн те, пирӗн шкулта яланах космонавтика кунне халалласа алӑксене илемлетеҫҫӗ. Кӑҫал тата эпир мӗнле шутларӑмӑр? Кашни класс, кашни класс алӑкне вӑрҫӑ темипе илемлетнин конкурсӗ пулать. Кашни хӑйӗн класӑн хӑйӗн теми. Пӗрисем вӑрҫӑ хирӗнче, вӑрҫӑ ачисем, партизансен паттӑрлӑхӗ тата ытти те ҫавӑн пек ӗнтӗ. Ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче яланхи ӗмӗрхи ҫулӑм патӗнче вӗренекенсемпе ачасен юрӑсен фестивалӗ иртет. Кунта эпир хутшӑнатпӑр. Хутшӑнма хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех тата хула шайӗнче Тавах май флешмоб иртет. Кунта аслӑ классем хутшӑнаҫҫӗ пирӗн. Тата пирӗн сочинени конкурссем иртеҫҫӗ. Ку флешмоба тавах май эпир те хаваспах хутшӑнтӑмӑр. Юрать ыйту парас килет шкул ачисене. Вот сирӗн истори учебникӗсем паянхи куна тивӗҫтереҫҫӗ. Унта вӑрҫӑ тематикипе ҫырнӑ нумай учебник кирлӗ сире пособисем е пӗр учебник кӑна кирлӗ. Мӗнле шутлатӑр эсир? Вот ҫавӑн пек ыйту парас килет ҫамрӑксене. Вӑрҫӑ ҫинчен пире халь пирӗн шкулта пӗр учебник кӑна-ҫке. Пурте унпа вӗренеҫҫӗ. Пурте унпа вӗренеҫҫӗ. Сире суйласа... Эп ҫавна каласшӑн, ӗнтӗ хушса каласшӑн. Эдик Александр та каларӗ. Вот вуннӑмӗш ҫулта пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче 70 альтернативный учебный пособи пулса. Паллах, питӗ нумай вӑл. Ӑс-тӑна пӑтраштарса яракан япала. Пӑтраштармалли патриотизм туйӑмне те пӑтратса яма пултарать. Вот эп астӑватӑп, саккунмӗш ҫулсенче шкулта ӗҫленӗ чухне, ун чухне пӗрер учебник пулнӑ. Кайран ҫак пасар экономики ҫине куҫса кайнӑ май тата Сорос миллиардер туса хучӗ хӑйӗн фондне. Вот именно пирӗн ҫак патриотизм юхӑмне аркаштарса пӑтраштарса ярас тесе иккӗмӗш фронтӑн англо-американцсен пӗлтерӗшне хӑпартас тесе питӗ нумай вӗсем пӑтратаҫҫӗ, искажать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, конечно, альтернативный истори тетпӗр. Учебниксем кирлех пуль, но нумай. Анчах патшалӑх политики пурпӗрех кунта курӑнса тӑмалла, ҫапла вӗт? Укҫапа парса учебниксене ҫыртармалла мар. Ҫавӑнпа майпа ӗнтӗ ҫак патриотизмла юхӑм вӑл пирӗн вӑхӑтра хавшаса кайрӗ. Ну, халь хӑйӗн мӗнле ларать мала пирӗн Владимир Владимирович Путин ятарласа ирттернӗ совещанисенче. Ҫук, пире тата вӗт пурпӗрех ҫак. Вот мӗн калӑр та, лайӑххи те япӑххи те халь юлашки вӑхӑтра Украинӑран килчӗ. Ҫапла вӗт Крым пирӗнпе ҫӗнӗрен хамӑр ҫӗршыва таврӑнни вӑл ҫӗклентерсе ярать. Украинӑра ытти ҫӗрте Донбасра пулса иртекен, Луганскра пулса иртекен япаласем чуна хурлантараҫҫӗ. Ну пурпӗр пирӗн ҫав патриотизм туйӑмне япӑххи те, лайӑххи те ҫӗклет пурпӗрех. Тата эп мӗн пирки каласшӑнччӗ, каҫарӑр, Илтимӗртенех ыйтасшӑн юнашарланӑран. Вот ҫак ачасене, халь акӑ кино документсемпе, кино япалисемпе аппаланнипе шутлап та Сорос кӗнекисем пирки каларӑр та эсир. Вӗт вӗсем ятарласа вӗсен программа пур. Ачасен, ҫамрӑксен ӑс-тӑнне пӑтраштарса, ӳстерсе тепӗр 20, вот Украинӑри пекех 20-30 ҫултан урӑх ӑру ӳссе ҫитӗнтӗр те вара вӗсем ни патриот пулма пӑрахаҫҫӗ, ытти-хытти те. Мультфильмсенчен, пӗчӗк ҫакӑн пек фильмсенчен, театрта та каллех ача-пӑча театрӗсем пирӗн пур, пукане театрӗ, ҫамрӑксен театрӗ. Вот ҫав япаласене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хамӑрӑн вӗтешлесе ӳстермелле, ҫапла вӗт? Ун пирки те манмалла мар. Совет самани вӑхӑтӗнче унпа ятарласах ӗҫленӗ, мӗншӗн тесен паянхи кунччен те ну, эпӗ архивра ӗҫленипе ӗнтӗ тата ман професси те архивпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак пулса иртекен япалисене Украина та Раҫҫей хутшӑнусене икӗ тӗрлӗ пӑхса тӗрлӗ енчен хаклама пултаратӑп. Ҫавӑнпа ҫакӑнта пӗр калӑпӑр, ну, эп политикӑпа ҫыхӑнтарас килмест ман. Ҫук, эс каларӑн-ха пропаганда сӑмахне, анчах та пропаганда кирлех вӗт ҫав. Паянхи кун пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче идеологи ҫук. Вӑл идеологи пайне. пайне тӗрӗссипе каласан халь чиркӳ тытса пырать. Ҫавӑнпа, паллах, кирлӗ. Эпир Чӑваш Республикинче пулнӑ май пирӗн наци политики те пулмалла. Пирӗн хамӑр республикӑра наципе ӗҫлекен ҫав япала ҫук ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та калӑпӑр совет саманинче ҫамрӑк ӑра мӗн ҫуралнӑ вӑл ача-пӑча сачӗ, кайран шкула яраҫҫӗ, кайран аслӑ пӗлӳ илме тата ытти ҫӗре. Унта кашни ҫӗртре калӑпӑр мӗн памаллине парса пынӑ. Октябренок, пионер, комсомол. Паян вӑл япала ҫуккӑ. Вӑл паян япала ҫуккӑ. Халь ак пирӗн ҫуралнӑ те ҫӗнӗрен ҫуралать ГТО декенни ҫуралчӗ-ха. Юрать, вӑл готов к труду и обороне декенне Ҫавӑнпа ҫиленмелли, кунта ҫиленмелли ҫуккӑ, тӗлӗнмелли те ҫуккӑ. Мӗншӗн-ха кун пек, мӗншӗн-ха апла, мӗншӗн-ха капла. Мӗншӗн тесен малтан каларӑм ӗнтӗ, вӑрҫӑ пӗтнӗренпе 70 ҫул вӑл сахал мар, темиҫе ӑру, кашни ӑру калӑпӑр ҫыравҫисем те вӑл вӑхӑтра пулнисем вӗсем, вӑл нушана курнӑ вӗт-ха вӗсем, ҫавӑнпа чӗререн ҫырнӑ калӑпӑр. Акам паян ҫамрӑк писатель калӑпӑр, вӑл вӑрҫа курман, вӑл каласа панинчен. Тата историк пулнӑ май. Ну, писатель вӑл тӗрӗссипе каласан, вӑл калӑпӑр ӗнтӗ шухӑшласа, ӑслайса, фантазийӗпе ҫырмалли ҫын. Тата истори курманни те мар кунта тен. Истори тӗлӗшӗнчен. Психологи тӗлӗшпе вӑл кӑтартса пыма пултарать ман шутпа. Афган вӑрҫи те, Чечен вӑрҫи те пурпӗрех вӑрҫӑ вӑл вӑрҫа-ха. Паянхи кун та кураппӑр пурпӗрех. Ҫавӑнпа кӑтартса пама майсем пур пуль тесе шутлап. Тата унта ҫитменлӗхӗсем те пур. Паянхи кунччен эпир пӗлместпӗр-ха. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче совет ҫыннисем мӗн чул вилнӗ, ӑна пӗлместпӗр. 50-мӗш, 60-мӗш ҫулсенче, калӑпӑр, совет саманинче учет текен япала вӑйлӑ пулнӑ, ҫирӗп пулнӑ. Кам ӑҫта кайнӑ, ӑҫтан тухса кайнӑ, хӑш фронта кайнӑ, веҫ ҫавсене пӗлсе тӑнӑ. Учет карточкисене пӗрремӗш документне, калӑпӑр, призывник е вӑл военкоматра тӑракан ҫав хутсене ҫунтарса яни ҫуккӑ вӗсем. Нумай паянхи кун архиври хутсене ҫав вӑрҫӑ тематикипе Сталинпа унта тӗрлӗ генералсемпе ҫыхӑну тытнисене вӗсене паянхи кунччен те историксене алла тыттармаҫҫӗ. Пӗчӗккӗн халь пур леш Министерство сайтӗнче халь уҫӑлаҫҫӗ. А вот шӑпах ҫак мӗн пирки пире 20 миллион тесе ӳстернӗ. Кайран ытларах темскер. А вот сире шӑпах темиҫе цифра илсе кӑтартасшӑнччӗ ятарласа ҫырса илтӗм те ага. Пирӗн республика миҫе ҫын ӑсатнӑ вӑрҫӑ хирне? 208 000 ывӑл хирне ӑсатнӑ. Ҫапла калаҫ. Ку вӑл пӗтӗм халӑхӑн, пирӗн республикӑри халӑхӑн пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ. Таврӑннисем вара 100 000 ытла кӑна. А 100 000-рен ытла таврӑнайман, 100 000 ытла таврӑннӑ. Ҫурри пулать ӗнтӗ ҫапла. Ҫурри вӑрҫӑ хирӗнче ӳксе юлнӑ. Ну, кунта тӳрлетсе калама пулать. Мӗншӗн тесен вӑл цифрӑсем тӗрӗсех мар. Калӑпӑр, астӑвӑм кӗнекисене хушса пӑхатӑр, хӑвӑр ялсемпе шыраса пӑхрӑмӑр пулсассӑн унта пӗр 25% вӑрҫӑра пулнӑ, вилнӗ, килмен, таврӑнман е таврӑннисем ҫуккӑ. Вӗсем пирки историнче кӗрсе юлман Ну, вӗсем. таса информаци. Вӑл каллех историксен ӗҫлемелли мӗн чухлӗ ҫапла вӗт. Мӗншӗн тесессӗн 70 ҫултан та ӗҫлемелли пулать, 100 ҫултан кам та 30-мӗш тен. ҫулсенче хӑй тӑван ялӗнчен калӑпӑр тӗрлӗ заводсенче е тӗрлӗ регионсене тухса кайнӑ та калӑпӑр ҫантанах вӑрҫа кайнӑ, вӑрҫа кам калӑпӑр вӑрҫӑччен салтака илсе кайнӑ, хамӑрӑн калӑпӑр ман асаннен тетӗшӗ пиркиех ӗнтӗ ӑна 40-мӗш ҫулта вӑрҫа илсе каҫҫӗ те юлашки вӑл ҫыру ҫырса ярать ултӑ кун вӑрҫӑ пуҫланиччен вӑл ҫыру халь те упранать ӗнтӗ. Ун пирки нимӗнле информаци те ним те пӗлместӗр. Вӑл пӗрремӗш вӑрҫӑ пуҫланнӑ кунӗнчех вӑл чикӗре пулнӑ, ӑҫтан унта нимӗҫсем каҫнӑ ӗнтӗ ҫав кун, вӗсем тӳрех пӗтнӗ унта. Вот ун пек вӗсем те кӗрсе юлман, никам та кӗрсе. Вот тӗпчемелли халь яла кайсассӑн та, вӗрентме кайсассӑн мӗн чухлӗ ҫамрӑксем сирӗн те шанчӑк. Сирӗн ҫинче. Тата эп ҫав цифра пирки тата кӑштах шухӑшласа илме. Совет Союзӗн геройӗ ята коллектин тӗрӗс мар цифра пӗр ҫӗрте 75 теҫҫӗ, тепӗр ҫӗрте 80 ҫын Чӑвашран, пирӗн республикӑран. 54 000 ҫынна орден медальпе наградӑланӑ. Вот цифрисене кӑна шутласа илер-ха. Чӑваш Республикинче 17 эвакуаци госпиталӗ ӗҫленӗ. Вуннӑшӗ вӗсенчен июль уйӑхӗнченех, 1941 ҫулхи июль уйӑхӗнченех, тӳрех вӑрҫӑ хыҫҫӑн пуҫлансассӑнах тейӗпӗр. 75 000 салтака ҫакӑнта пирӗн Чӑваш Республики территорийӗнче хатӗрленӗ вӑрҫа кайма. Ҫав шутра 13 658 снайпер, ку таса цифрӑсем, военкомат текеннинчен панисем, минометчик, пулеметчик, танк истребителӗсем. 11,5 телефонист радисткусем хӗр-хӗрарӑмсем кунта вӗрентнӗ. Чӑваш хӗрачисем мӗн чухлӗ пулнӑ радистсем. Вӗсем те пуҫӗсене хунӑ нумайӑн. 42-мӗш ҫулта Канашри вакун юсакан заводра Комсомол Чувашии бронепоезд тата тепӗр бронепоезд пирки час-часах аса илмеҫҫӗ. «За Родину» ятлӑскер ӑна ҫав заводра ӗҫлекенсем хӑйсен укҫипе пухнӑ. А Комсомол Чуваши текенни пӗтӗм халӑхран, хамӑр чӑваш халӑхӗнченех пуҫса пухса тунӑ. Вӑл унӑн хакӗ 1 миллион та 300 пин тенкӗ ҫав Комсомол Чуваши текеннин. Вӗсем историне вуласа пӗлтӗм, вӗсем Ҫурҫӗр Кавказра ҫапӑҫнӑ. Ҫулталӑк ытларах кӑна кайран вӗсене сирпӗтме тивнӗ фашистсем ҫавӑрса илнипе. Анчах питӗ нумай сиен кӳнӗ вӗсем чӑнах та фашистсене. Питӗ хӗрӳллӗ ҫапӑҫнӑ. Чӑваш ачисем кайнӑ вӑл бронепоездсемпе кунтан. Ҫурри ытла составӗнче те эпир ӗнтӗ. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче Красный Чуваш тата Комсомолец Чуваши ҫар самолечӗсен эскадрильисем туса, пӗр-ик самолет кӑна мар, эскадрильисем туса ӑсатнӑ фронта. 42-мӗш ҫулта Улатӑр районӗнчи Красный Луч колхозра ӗҫлекен Сарсков колхозник Федот Никитич Орлов чӑваш летчикӗ Совет Союзӗн геройӗ валли ятарлӑ самолет тума 100 000 тенкӗ хӑйӗн укҫине панӑ. Ӑна Сталин ятарласа телеграммӑпа хӑй те тав тунӑ телеграмма ярса. А тата тепӗр летчик ҫинчен, тепӗр Совет Союзӗн геройӗ ҫинчен пурте пӗлмеҫҫӗ кӑна ман шутпа. 43-мӗш ҫулта Йӗпреҫри вӗҫев шкулӗнче Алексей Маресьев легендарлӑ летчик, Совет Союзӗн геройӗ Маресьевне илтнӗ, а Йӗпреҫре пулнине пурте пӗлмеҫҫӗ. Вӑл урисене ҫухатнӑ хыҫҫӑн Йӗпреҫре ҫав вӗҫев шкулӗнче тепӗр хут вӗҫме вӗреннӗ. Вот ҫавӑн пек. Тата эсир пурте пӗлетӗр пуль, пирӗн эпир юратнӑ Шупашкарта, эпир юратнӑ Шупашкарта 41-мӗш ҫулхи ноябрӗн 4-мӗшӗнче пирӗн хула ҫине 20 бомба пӑрахса хӑварнӑ пӗр самолет. Ун пирки хушса калама юрать-и? Тархасшӑн тӗрӗс. Ҫак бомбардировка нимӗҫсен самолечӗ ӳкни пирки нумай ӗнтӗ, конечно, калаҫнӑ, ҫырнӑ. Пӑрахса хӑварнӑ теҫҫӗ Анчах та ҫакӑн ҫинчен секретный документсем архивра пулнӑ пирки никамӑш те уҫӑмлӑ калама май ҫукчӗ. 2005 ҫулта ҫак документсене уҫрӗҫ. Эп тӳрех архива чупрӑм. Ҫак дело ӗнтӗ маналла лекрӗ. Пӗр эрне эп ӑна тӗпченӗ хыҫҫӑн вара «Советский Чуваш» хаҫатра «Немец над городом» ятлӑ статья. Эп сире сӗнетӗп вуламашкӑн. Пӗтӗмпе 22 бомба пӑрахнӑ. 18 ҫын аманнӑ, икӗ ҫын вилнӗ, пилӗк верси унта ӗнтӗ разработать туса. А Лев Аркадьевич, пӗр лаша вилнӗ тесе калаҫҫӗ. Тип самолеты. Ҫын вилни Пӗр бомби унта пирӗн Нарсуд Чувашской Республики ҫине ӳкнӗ, икӗ хутлӑ, ӑна веҫех аркатса пӗтернӗ. Тепӗр бомби пирӗн амӑшӗ палӑк тӑрать монумент, ҫан умӗнче пилӗк утӑмра. Тепӗр бомби ӳкнӗ Чувашский академический театр умӗнче пӗр 20 вырӑн 20 метрта. Атӑл леш енче те ӳкнӗччӗ пулмалла ҫапла? Атӑл ҫине тӑватӑ бомба ӳкнӗ, тепӗр тӑватӑ бомба Сосновкӑра. Унта цыган тапӑрӗ тӑнӑ, костер пулнӑ та темле объект пулнӑ тесе шутланӑ. Апла лаши унта вилнӗ пулать. 22 бомба. Вот сире сӗнесшӗн «Немец над городом» Советский Чуваш хаҫатра 1 апрелӗнче тухнӑччӗ вӑл. 2005-мӗш ҫулта терӗ-ха, е? 2005-мӗш ҫулта 1 апрелӗнче тухнӑ хаҫатра. Вот документ шырас пулсассӑн пӑхӑр шутласа. Ку питӗ интересно. Эпир ача чухне ҫавӑн пек истори ҫӳретчӗ. Шупашкар ҫине пӑрахни халь кӑна вот пуҫласа илтеп тӑрсепе каласассӑн. Вӗсем питӗ шыран тет Канашри вагонсем юсакан завода. Вот шӑпах ҫак бронепоездсем тӑвакан завода. Ҫавна шыран тетсемпе те. Ҫук, кунта пирӗн вӗт-ха тата унсӑр пуҫне траншейӑсем те чарнӑ ҫав Сӑр тӑрӑхӗнче. Тен, вӗсене те шырама пултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ытти ҫӗрте бомбить туни, Горьковский автозавода бомбить тунӑ ҫак начало Марий Элта тоже бомба ӳкнисем пур. Вот. Ну, ку пулнӑ шӑпах нимӗҫсем Мускав патне ҫитнӗ вӑхӑтра пулнӑ. Вот шутлӑр, Шупашкар ӑҫта Мускавран миҫе ҫухрӑмра вырнаҫнӑ? Сурский оборонительный рубеж ҫанта тунӑ. 110 ҫын таран кашни кун 40 градусри, мӗнле калама, сивӗре ҫав ҫӗре чавса хӗрарӑмсем, хӗрсем ҫапла хӗрарӑмсем, ваттисем, ачисем. Анчах та чӑтнӑ, дотсем, дзотсем тунӑ, кӗпер хывнӑ. Вӗсем куҫса килнӗ заводсене пит пӗлсех кайман пуль-ха, но ӗлӗкрен малтан пулнӑ заводсем вӗсем пӗтӗм даннӑйсем пулнӑ, ҫавӑнпа та вӑл версисем пулма пултарнӑ вӗсем ҫав даннӑйсем. 320 завод текен заводра пирӗн вӑл Чапаев ӗнтӗ. Пирӗн авиабомбӑсем хатӗрленӗ. Вот ҫавӑнта Чапаевский поселокӗнчен самолечӗ вӗҫсе килнӗ нимӗҫсен самолечӗ. Тата листовкӑсем пӑрахнӑ. Вот пирӗн педагогика университетӗн историйӗн музейӗнче эпир ӑна 2002 ҫулта уҫрӑмӑр, ҫав бомбине килсе лартрӑмӑр. Ҫавӑн пекех листовкисем пур. Бомбине те тупнӑ? Листовки пур. Пӗринче червонец, тепринче пропуск. Шупашкарсем мӗнле парӑнмалла нимӗҫсене ӑнлантарнӑ унта. Ҫав пропускне илсе кайса парӑнмалла пулнӑ пулать апла. Ага. Тархасшӑн Ман сирӗн пата ыйту пур. Пӗр ыйту парам-ха. Анне мана каласа парать. Орлов Етӗрне районӗнчен ҫапла вӗт-ха. Самолетпа... Федот Никитич пирки каларӑр ӗнтӗ. Федот Никитич пирки. Хӑйсен ялне анса ларнӑ теҫҫӗ. Мӗн тӗллевпе анса ларнӑ? Чӑнах пулни ҫавна эсир пӗлетӗр-и, пӗлместӗр-и? Федот Никитич Орлов пирки пырать Эсир ҫавӑн пирки мӗнле шухӑшлатӑр? Калаҫу ҫӳрет, может, чӑн та пулнӑ пуль. Ӑна мана анне каласа панӑ, ҫавӑнпа та эп хам пӗлмест, илтмен сирӗнтен илтес тенӗччӗ. 43-мӗш ҫулта фронтран вӑхӑтлӑха янӑ вӗсене. Вот Федот Никитич Орлов, ҫак Миронов Ефимов ялсене килсе кайнӑ. Ну, самолетпа килнине эп калама пултараймастӑп. Ну, мӗнех, чылай калаҫрӑмӑр. Тӗрӗссипе каласан, а вот кашни цифрине итлесессӗн те йӑнӑш-и халӗхе, йӑнӑш мар-и, то шыраса пӗтерни, тӗпчесе пӗтерни ҫук-и, пурпӗрех кашни ҫав цифри хыҫӗнче те эпир ӗнтӗ тен вырӑсларах пулать ҫын шӑпи. Уйрӑм ҫын шӑпи, уйрӑм халӑх шӑпи, ҫапла вӗт? Пирӗн вот халӑхӑн ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳшӗн мӗнле хӑрушлах хак тӳлеме тивнӗ. Малашне вӗт ҫавӑн пек ан пултӑр тесе кашни хӑйӗн вырӑнӗнче чуна парса ӗҫлесессӗн кӑна вӗт эпир йӗркеллӗ ҫамрӑк ӑру ҫитӗнтерме пултаратпӑр. Пирӗн паллӑ ҫын Яков Николаев. Вӑл Чучукасси ялӗнчи Шупашкар районӗнчен чӑваш ятпа Польшӑра партизан отрядне йӗркелет. Унӑн хушамат ятне те пӗлмен. Кам вӑл? Вӑл чӑваш отрядне йӗркелет. Партизан отрячӗ чӑваш. А мӗнле вӑл чӑваш ятпа тетӗр? Хӑйне чӑваш тесе каланӑ? Аха, хӑйне чӑваш тенӗ, хушамат ятне каламан. Ун леш позывной текенни пулнӑ-и вӑл? Мӗн Ҫавнашкал ят пулнӑ. Вӑл тыткӑнра пулнӑскер тухса тарать, юлташсемпелен ҫав отряда йӗркелет. Польша ҫӗрӗнче 1444 ҫулччен тӑшманпа хӗрӳллӗн ҫапӑҫать. Анчах пӗр тан мар ҫапӑҫура нимӗҫсем хупӑрласа илсессӗн гранатӑна туртса кӑларать те ҫав гранатӑпа нимӗҫсен хӑйпе пӗрле сывлӑша сирпӗтет. Чӑн-чӑнах вот пирӗншӗн ҫав ырӑ тӗслӗх. Тепӗр вара, каласа хӑварма, генерал, полковник, чӑн-чӑн генерал-полковник Боголюбов. Вӑл вӗт-ха пирӗн паллӑ маршалсемпе Рокоссовский, Василевский, Жуковсемпе пӗрле ӗҫленӗ. Вӑл Боголюбов ҫав Киев хулине илмелли планне туса парать. Хӑй вӑл штаб начальникӗ пулнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак Берлина илнӗ ҫӗре хутшӑнать. Апла пулсассӑн пирӗн ҫавӑн пек ҫар пуҫӗсем пирӗн республикӑран 35 генерал тухнӑ, адмирал. Вӗсен йышӗнче чи сумли вӑл генерал-полковник Боголюбов. Тата ыттисем те пур паллах. Серебренников адмирал. Вот пӗр япала ҫаксене вот цифрӑсемпе кӑна кӑларса хӑварнӑ тейӗпӗр. Анчах та ҫын шӑпи витӗр. Вот ачасене кӑсӑкланмалла тума тӑрӑшмалла пуль. Мӗншӗн тесен эпир мӗншӗн Агаков пирки вот хамӑр куҫсем ҫуталса карӗҫ аса илсессӗне хая мӗнле кӑсӑклӑччӗ вулама. Леш вӑл детектив майлӑ, приключениллӗ романсем, повеҫсем, ыттисем. Ҫавӑн пек кӑсӑклӑн вуласассӑн, пӗчӗкрен вуласа ӳссессӗн тейӗпӗр. Ирӗксӗрлесе мар. Ирӗксӗрлесе пулмасть вӑл нихҫан та ҫапла вӗт. Эсир вӗрентекенсем пӗлетӗр питӗ лайӑх. Ҫавӑн пек пулсассӑн, апла пурнӑҫ пулатех, тен, 70 ҫулне кӑна мар, 100 ҫулне те Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тума пулӗ. Ҫапла пултӑр та тесе каласшӑн. Ҫапла пултӑр.